Фарнон бадзырд хорз адӕм. Ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд. Эфиры программӕ Дуг цаутӕ адӕм. Зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ абон тынг ӕхсызгон ӕрвитдзыстӕм нӕ рӕстӕг, уымӕн ӕмӕ нын уыдзӕни ахӕм фадат ӕмӕ бандзӕвдзыстӕм рагзаманы хӕзнатӕм. Ӕмӕ нӕ уазӕг у Дзӕуджыхъӕуккаг наукон центры директор Цыбырты Алексей. Уый руаджы базондзыстӕм дунейы дыууӕ зындгонддӕр ахуыргонды Абайты Васо ӕмӕ Жорж Дюмезиль кӕрӕдзимӕ сӕ фыстӕджыты цӕуыл фыстой, уый тыххӕй. Арфӕгонд у, Алексей. Абон хорз. Ӕмӕ куыд зонӕм, уыдонӕй ма ды чиныг дӕр рауагътай, ӕмӕ абон нӕ программӕйы сӕр уыдзӕнис уыцы чиныг. Уӕвгӕ та, ӕвӕццӕгӕн ма уыцы чиныг рауадзыны агъоммӕ цавӕрдӕр ӕнкъарӕнтӕ уыдаид Алексеймӕ, цы хуызы рбахаудтой ацы фыстӕджытӕ дӕумӕ ӕмӕ цы банкъардтай уыцы рӕстӕг? Диссаджы цымыдисон хабар уыди ӕви фыццаг хатт ӕвсы фыстӕджытӕ мӕ къухмӕ куы райстон, уӕд. Хабар та уыди афтӕ, ӕмӕ ис алдӕр дзырдмӕ. Стӕн скифаг алайнаг иртасӕны центры хистӕр. Мӕн иу бон бадтӕн кабинеты Соиксийӕ. Мӕн йӕ архив кӕсы уыди, хӕй равзар-бавзар кодтон, мӕ иу стыр конверт ссардтон. Мӕ конвертыл уыди ахӕм фыст Дюмезиль, письма Василий Иванович Абаеву. Мӕ куы бакодтон, уӕд дисы ныххаудтӕн, уымӕн мӕ уыди фыстӕджытӕ. Французаг ӕвзагыл афтӕ иу гыццыл къоппӕй уыдысты. Мӕ сӕ иумӕ банымадтон, иумӕ уыдысты дыууӕ иу фыстӕг. Хи къухӕй фыст. Хи къухӕй фыстытӕ, уый. Салдӕджы мӕнӕ мемӕ дӕр рахастон, цӕмӕй мын ӕй фенын кӕнон. Схуыдзы уыдысты, схуыдзӕттӕ уыдысты. Хай фӕстӕ мын фӕзынди хъуыды, зӕн сӕм ӕркӕсӕм, зӕн сӕ ратӕлмас кӕнӕм. Мӕ дзы цӕстӕй хицӕн ӕрмӕгӕй рауызӕн. Бахатыр кӕн, Дюмезиль фыста французаг ӕвзагыл, Абайты Васомӕ, Васо та йӕм кӕцы ӕвзагыл фыста? Абайты Васо та йӕм фыста уырыссаг ӕвзагыл. Уырыссагау, уӕ. Куы зӕгъӕм, афтӕ Дюмезиль уыдис полиглот, кӕй фӕхонынц, ахӕм ӕмӕ фыста. Кӕрӕдзи ӕмбӕрстой. Кӕм Васо дӕр къаддӕр нӕ уыди, мӕгуыр. Ӕмбӕрста французаг ӕвзаг дӕр, уымӕй дарддӕр ма ӕндӕр ӕвзӕгтӕ дӕр. Фӕлӕ мӕ фыццаг ӕхсӕв фыдӕй мӕм иу хӕлари не мкусӕг Сыбырты Тимур французаг ӕвзаг ахуыр кӕны, французаг ӕвзаг сывӕллӕттӕн дӕтты йӕхӕдӕг. Мӕ сӕйрагдӕр фӕзырдтон уымӕ. Уый кӕм, кӕм кусы ам Ирыстоны? Нӕхимӕ, нӕхимӕ нӕ центры, нӕ скифо-алайнаг центры. Фӕзырдтон ӕм, фӕхуыдтон ӕй, фенын кодтон фыстӕджытӕ ӕмӕ сӕм ӕркастыстӕм Юлиимӕ. Бирӕ рӕстӕгӕй бахъуыди мӕ усы ӕрмӕджытӕм гӕсгӕ, усы фыццаг дуани фыстӕгмӕ гӕсгӕ сарӕзтон ӕрмӕг кӕсын мын рацыди цалдӕр азы размӕ Нартамонгӕ. Фӕлӕ уый фӕстӕ ӕвсы ӕрмӕджытӕм, ӕвсы фыстӕджытӕм фӕзынди диссаджы интерес алкӕмӕн дӕр. Мӕ нӕ иу хӕлари Францийы Йӕ ном у Джанайты Лора. Мӕ ввахс стӕм, ныффыстон ӕм фыстӕг, ӕвсӕрмӕджытӕм дӕр касти, мӕ зын гӕнӕнимӕ сӕ искуы басагурӕм. Афтӕ хонӕвӕйӕн байдамӕ бынтон фыстӕджытӕ фесӕфой. Мӕ Лора бахатыди Дюмезилы хӕстӕджытӕм. Йӕ фӕдонтӕм вӕццӕгӕн. Йӕ фӕдонтӕм, о, ой. Йӕ чызг лӕппу фарон нӕма уыди, мӕнӕ ашы студия дӕр уыди. интервьютӕ дӕтта йӕ мыггагыл, йӕ хистӕртыл. Йӕ ном хуынди, кӕд ӕй хъуыды кӕнут, Пьер-Луи Кюриен. Пьер-Луи Кюриен бахатыди Коллеж де Франсмӕ, мӕ Коллеж де Франс ис иуылдӕр, Дюмезилӕн йӕ архив иуылдӕр вӕрд йӕ Мӕ бахатыди, мӕ йӕ фарстамӕ гӕсгӕ йын радтой Фӕнджай дыууӕ файл уыдысты ӕмӕ уыди дыууӕ ныртӕ фыстӕг Васойы фыстӕджытӕ. Ома бахъахъхъӕдта сӕ кӕс. Бахъахъхъӕдта сӕ архивы цыдӕриддӕр уыди Васойы дӕр Дюмезилӕн. Адон иуылдӕр радтой Коллеж де Франсмӕ, уым баззадысты. Ӕмӕ гӕсгӕ райгуырди стӕй ахӕм хъуыды ӕмӕ дзы сӕ иу ӕрмӕг ӕртымбыл кӕнӕм, иу чиныгы сӕ ӕртымбыл кӕнӕм ӕмӕ дзы цы афтӕ куыд у, афтӕ сӕ рауазӕм. Куыд зонӕм, афтӕ Дюмезиль Францы дӕр уыдис тынг стыр ахуыргонд нымад ӕмӕ Абайты Васо Дюмезилӕн тынг зынаргъ уыдис, куыд ахуыргонд, афтӕ. Ой, Дюмезиль нымад цӕуы куыд дунеон иуыл стырдӕр мифолог. Мифологи? Мифолог, иуыл стырдӕр мифолог. Махӕн нӕ Уӕрӕсейы уыди тӕлмац ӕрмӕстдӕр цалдӕр чиныг, фӕлӕ йӕ фылдӕр чингуытӕ тӕлмац не рцыдысты Дюмезилӕн. Цӕуыл цӕуы дзырд фыстӕджыты? Хъӕлсӕлдӕр. Йӕ мидис дӕр ӕй мидӕги, мӕ интерес дӕр ӕй мидӕги молчал дӕр. Диссаг у, зӕрдӕ сӕм нӕ лӕууы. Астӕй райсхӕ, кӕс. Афтӕ у. Мах сахуыр стӕм мӕ ашы дыууӕ адӕймагмӕ кӕсӕм, куыд мӕнӕ къамтӕ къулыл афтӕ. Сахуыр стӕм, кӕмдӕр Вассо уыди, кӕмдӕр Дюмезил уыди. Мӕ куыд мӕнӕ Нарты кадджыты Донбеттырты афтӕ сыл сахуыр стӕм, кӕмдӕр уыдысты, фӕлӕ суыдысты сагӕй дӕр, уый ӕргом кӕнын чымӕ нал сы дыууӕ фыстӕджы. Сӕ миддунейы. Ой, сӕ миддуне. Фӕсарӕйнаг наукон традицийы цахӕм хъуыддаг нӕй, ӕмӕ-иу чидӕр цыдӕр бӕрзӕндтӕм куы схизын байдауын наукон бӕрзӕндтӕм, ӕдӕй схонын байдауын ӕнусон, ома бессмертный. Мӕ хӕдон дӕр сты ашы дыууӕ адӕймаг дӕр сты куыд кӕрӕнимӕ сӕ махӕн ныхас спайда кӕнӕм куыд бессмертныйтӕ, ӕнусонтӕ. Фӕлӕ сын сӕ фыстӕджытӕм куы кӕсыс, уӕд ӕй уыныс, иуылдӕр сӕуыл ныхас кӕнынц, сӕуыл тыхсынц. Дюмезилӕн фӕстаг азтӕ йӕ ус рынчын уыди ӕмӕ иу иу йӕ кой кодта мӕнӕ Мадлен хуынди, мӕ зыдта мӕнӕ херынтӕ афтӕ у ерын мӕ рынчындон ма кодтон, мӕнӕн кӕйдӕрты баххуырстон, сӕ мӕм гыццыл афтӕ хъус фӕдарой. Фӕлӕ афтӕ рацыди мӕ Дюмезиль йӕ зӕрдӕ йӕ усмӕ хсайдта, фӕлӕ афтӕ рацыди, фӕлӕ мӕ Дюмезиль йӕхӕдӕг раздӕр хъуыди. 1986 азы. 86 азы. Мадлен маджы ӕрдӕг аз фылдӕр фӕсарди. Ӕрдӕг азӕй фылдӕр. Ома, кӕд сӕ мах барӕм зӕдтимӕ, уӕд уыцы фыстӕджытӕм гӕсгӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уыдысты хуымӕтӕг зӕххон адӕм. Ой, ой, Бирӕ моменттӕ чи кӕдон гӕнӕнимӕ раргом кӕной. Ерын ӕцӕгӕн алчидӕр чиныгы бӕрӕг сты, чиныгы иуылдӕр. Мӕ уый мидӕг ерын зӕгъӕм афтӕмӕ Дюмезилы тынг фӕндыд Ирсӕн Кавказмӕ. Йӕ рӕстӕджы кӕддӕр уыди Гуырдзыстоны, уый уыди ссӕдзӕм азты нӕуӕдзӕм ӕнусы. О, фӕлӕ уый фӕстӕ советон дунейы рӕстӕджы тынг фӕндыдис Кавказмӕ ӕмӕ Кавказы сбӕрӕг кӕнон, фена ирӕттӕ куыд цӕрынц, ирӕттӕй дарддӕр иннӕ кавказаг адӕм дӕр куыд цӕрынц. Нӕ йын бантыст? Нӕ йын бантыст. Васо алцыдӕр арӕзта, сӕм хъуамӕ фӕхуыдтаид Кавказмӕ, фӕлӕ фӕстӕджытӕм гӕсгӕ ахӕм цымыдисон диссаг рабӕрӕг ӕмӕ йӕ рӕстӕджы хъуамӕ советон культурон делегаци хъуамӕ ацыдаид Францимӕ. Мӕ Сӕ цыдӕр хъуыддӕгты фӕдыл нӕ бауагътой ӕмӕ сын сӕ визатӕ байстой ӕмӕ сӕ визатӕ сын куы сӕхгӕдтой, уӕд Дюмезилӕн дӕр советон хицауад афтӕ бакодта, ӕмӕ йӕ нал ӕруагъта уже Мӕскуымӕ. Да, уый фӕстӕмӕ план кодтой, фӕлӕ йын ницыуал рацыди, фӕстӕджыты бӕрӕг у дӕр. Васо йӕхӕдӕг уыди Парижы. Мӕ 35 азы мидӕг ашы дыууӕ адӕймаг кӕрӕдзимӕ фыстӕджытӕ фыстой, Ерӕнӕй нал ӕсбӕрӕг кӕнджытӕн фыццаг фыстӕг чи ныффыста, уый. Уымӕн мӕ фыццаг фыстӕджытӕ нӕ баззадысты. Ӕвӕццӕгӕн кӕмдӕр искуы ма разынджысты, фӕлӕ абон мӕ къухы бахауди 68 фыстӕг. Мӕ сӕ иу дӕр раргом кодтам. Уый ӕмбырдӕй? Ӕмбырдӕй, уӕ. Дыууӕ фыстӕджы? Дыууӕ ӕрдӕг дӕр. Уымӕ маджы хай, маджы уый фӕстӕ маджы ссардтон хай, мӕн адон усы хай сты, кӕдон уыдысты архивы Соиксийы. Уымӕн мӕ Васо куы марди, уӕд ын йӕ хӕстӕджытӕ, йӕ фонды, йӕ гӕххӕтты тыххӕй рарвыстой Соиксимӕ. Мӕ уым разындысты вӕрдӕй. Ӕвдон дӕр тӕлмац ӕрцыдысты, мӕ чиныгы хост ӕрцыдысты ӕвдон дӕр. Ӕцӕгӕйдӕр уый диссаг у андзӕвын нӕ Эрдюмезиль йӕхи къухӕй цы фыстӕг фыста, уый дӕ къухмӕ райсын, уый у хӕзнат хӕзна. Фӕлӕ ма зӕгъ, махӕн нырма нӕма ис фадат бакӕсынмӕ, хъыгагӕн чиныг дӕр нӕма самал кодтам. Уӕвгӕ чиныг цавӕр тиражӕй рацыди? Чиныг рацыди гыццыл тиражӕй. 300 копийӕджы рацыди, фӕлӕ фарон мах ӕххӕст кодтам Абайты Васойӕн йӕ юбилейон аз. Юбилейон аз уыди, мӕ юбилейон азмӕ гӕсгӕ ӕрцыди арӕзт юбилейон комисси. Мӕ комисси хистӕр уыди нӕ хицауады вице-премьер Азимова. Гьӕумӕ гӕсгӕ куыд юбилейон хабӕртты мидӕг бахастой ацы чиныг рауадзын дӕр. Ӕмӕ уӕвгӕ цалынмӕ дын иннӕ фарста цӕттӕ кӕнон, уӕдмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ уацхӕссӕг Уыртаты Сӕрмӕт афӕлгӕса чиныджы сыфтыл ӕмӕ ма ноджыдӕр экспертты афӕрса. Ма уал не рмӕгмӕ бакӕсӕм, фӕстӕдӕр дӕр ныхас кӕндзыстӕм. Нӕ чысыл нацийы зӕрдӕриссӕн у не взаг, нӕ культурӕ ӕмӕ нӕ истори бахъахъхъӕныныл. Ацы фарстатыл уӕлдай куыст кодта нӕ адӕмы намысджын хистӕр Абайты Васо, иннӕ ахӕм адӕймаг Джордж Дюмезиль. Васоимӕ иу наукон ӕмвӕндагыл цыдысты, арӕх иумӕйагӕй архайдтой лыггӕнинаг фарстатыл. Кӕрӕдзиимӕ хӕрзӕмбӕлттӕ кӕй уыдысты, уый ис базонӕн Цыбырты Алексейы чиныгӕй. Мӕн фӕнды фыццаджыдӕр Цыбыртӕн арфӕ ракӕнын. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмбӕлы уый тыххӕй, ӕмӕ сӕ хистӕрты зонд ӕмӕ ахаст сӕ кӕстӕртӕм дӕр ис, ӕмӕ сӕ кӕстӕртӕ дӕр сӕ хистӕрты хуызӕн зӕрдӕргъӕвд фӕсивӕд разындысты ӕмӕ замманай чиныг сарӕзтой. Зонады бындур зонындзинад у, ӕмӕ ацы чиныгӕй тынг разынди. Ома йӕ стыр ахуыргонд ӕмӕ цӕг ахуыргонд адӕм кӕй сты, уый сӕ алы фыстӕг дӕр бӕрӕг у. Ӕмӕ Дюмезиль алы эдыл дӕр афтӕ хъуыды кодта. Ӕмӕ зӕгъӕм, ӕрдӕм диссаг нӕ кӕсы, ӕмӕ ирон адӕмон сфӕлдыстад иронау бакасти, уый стыр диссаг у. Фылдӕр дзурынц сӕ куыстыты, мӕнӕ зӕгъӕм, историон-этимологион дзырдуат дыккӕгӕм чиныг рацӕудзӕни, зӕгъгӕ, цалдӕр хатты йӕм фыссы Дюмезиль нӕма рацыди, кӕд рацӕудзӕни, куы рацыди, уӕд цыдӕр пайда кӕны йӕ куысты. Ома уӕдӕ Васо дӕр афтӕ Дюмезилы чингуытӕ тӕлмац цалынмӕ нӕ уыдысты, уӕдмӕ дӕр сӕ французагау дӕр иу бакасти. Фарон Дюмезилӕн йӕ чызджы лӕппу ссыди Ирыстонмӕ, кӕд ӕй фехъуыстат. Ӕмӕ ам махмӕ дӕр уыди, мах институтмӕ, уӕртӕ Дюмезилы гимназимӕ дӕр ацыди ӕмӕ тынг фӕцин кодта, тынг диссаг ӕм касти, мах мӕнӕ Дюмезилӕн аргъ кӕй кӕнӕм, кӕй нӕ рох кӕнӕм, кӕй йӕ кӕсӕм, мӕнӕ алы чиныгдоны дӕр йӕ чингуытӕ кӕй ис, уый. Кӕд Цыбырты Алексей ӕмбырдгонд нырма ӕрӕджы рацыд, уӕддӕр фӕзынд ахӕмтӕ, йӕ чиныг ын чи бакаст, вазыгджын у, нӕ Фыдыбӕсты рухс фидӕн саразыныл чи бакуыста, уыдоны фӕллӕйттӕ адӕм кӕй нӕ рох кӕнынц, уый. Фӕнды сӕ базонын сӕ царды хабӕрттӕ дӕр ма. Алексейы чиныг сарӕзтой мӕмӕ гӕсгӕ у Ирыстоны культурон сӕрдӕ стыр фӕзынд. Мӕнӕн ахсджиаг цы уыди? Ахсджиаг мын уыди сӕ адӕймагон ахастытӕ фенын. Мӕ адӕймаг уыди, куыд куыста, стӕй Васомӕ сӕ сӕстӕй касти, мӕ кӕрӕдзимӕ куыд ныхас кодтой, уый дӕр мӕмӕ ӕвзарын кодта стыр цымыдис. Дыккаг та ахсджиаг цӕмӕ у, ӕнхъӕлдӕн мӕ махӕн нӕ зонад, нӕ гуманитарон зонад иумӕйагӕй йӕ бынаты хъуамӕ ма лӕууа. Ныр ӕз куыд чиныгкӕсӕг журн хъуамӕ размӕ къахсӕфтӕ кӕна, мӕнмӕ гӕсгӕ ныр ӕвзонг зонадон кусджытӕ чи сты, ӕвзонг иртасджытӕ чи сты, уыдонӕн дӕр ахсджиаг уыджени ӕнгомӕй дӕр кӕсын Васомӕ Дюмезилы хсӕн сахастытӕ уыди, уымӕ. Ерс Джордж Дюмезиль ирон сфӕлдыстадимӕ бындуронӕй кӕй базонгӕ, уый стыр сгуыхтдзинад у, нӕ нацийы кадӕн йӕ зӕрдӕ бауарзта ахӕм лӕггад бакӕнын. Нӕ фыдӕлты историимӕ ӕвзагӕн бирӕвӕрсыг хатдзӕгтӕ скодта. Нӕ тугӕй, нӕ взагӕй баст уыд ирон адӕмимӕ, йӕхицӕн дзы пайда нӕ агуырдта, фӕлӕ махӕн, Абайты Васо ӕмӕ Жорж Дюмезилы хуызӕн фӕллойгӕнджытӕ, нӕ адӕммӕ фылдӕр куы уа, уӕд нӕ наци стъалыйау цӕхӕр калдзӕн. Мах дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ фарста. Алексей, уӕдӕ цавӕр ахадындзинад ис ацы фыстӕджытӕн наукон ӕгъдауӕй? Фыццаг, ӕвӕццӕгӕн, мах ацы фыстӕджытӕ раргом кодтам, мӕ кӕйдӕриддӕр интерес кӕны мифологийы, кӕйдӕриддӕр интерес кӕны Нарты кадджытӕ, кӕйдӕриддӕр интерес кӕнын Чывосы ӕмӕ Дюмезилы куыстытӕ, уыдонӕн тынг стыр ӕрмӕг Мӕ тынг ахсджиаг ӕрмӕг уыджени мӕ нашы чиныг. Уымӕ мӕ алшӕл дӕр сӕ ныхас. Ӕз ахуыргонд нӕ дӕн, нӕ, фӕлӕ мӕ дӕр цымыдис кӕсы Домата Тимур. Ӕнӕмӕнг, цымыдис. Дюмезиль цас хорздзинад скодта ӕмӕ цас бакуыста Нарт кастыл, уымӕн ӕцӕн абарӕн ницӕмӕй. Ӕмӕ куыд фехъуыстон, афтӕ Дюмезили ныхӕстӕ сты. Ныххатыр мын кӕнӕнт Кавказы адӕм хаттытӕ, нӕ? Фӕлӕ Нарт качтӕ сты ирон адӕмы. Уый цӕгӕй афтӕ уыди? Уый цӕгӕй афтӕ уыди. Дюмезиль йӕхӕдӕг афтӕ зӕгъы, мӕ ӕртын дыккаг азы уыди Парижы равдыст. Мӕ усы равдысты рӕстӕджы федта Тугъанты Махарбегы чиныг Нарты кадджыты фӕдыл. Мӕ хӕусы хабары фӕстӕ Нарты кадджытӕ райдыдта иртасын. Райдыдта иртасын. Ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй уыцы иртӕсты фӕрцы наукон ӕгъдауӕй фидаргонд ӕрцыдис, Нарты кадджытӕ кӕй сты мах. Ис афтӕ зӕгъӕн, наукон дунейы. Мӕнӕн мӕ хъуыды гыццыл ӕндӕрхуызон ӕсхабары мидӕг. Ерын афтӕ куы сисӕм, нӕ, ӕмӕ мӕнӕ Ирыстон кӕм и, уӕд алкӕмӕй фылдӕр циклтӕ и Нарты кадджытӕн Ирыстонмӕ. Сас Ирыстонӕй дарддӕр афтӕ мӕгуырдӕр мӕ лӕмӕгъдӕр сты циклтӕ. Ма уый цӕуыл дзурӕг у? Уый цӕуыл дзурӕг у, мӕ ууыл мӕ йӕ бындур кӕсы махмӕ базы. Эн бирӕ адӕмтӕм ис Нарты кадджытӕм, мӕ сын ахӕм персонаж нӕй, зӕгъӕм, куыд Сырдон. Мӕ Сырдон нӕ Сырдонӕй Нарты кадджытӕ нӕй гӕнӕн мӕ сын. Нӕ фидауынц. Нӕ, нӕ, нӕ фидауынц. Ис ахӕм ныхас куыд бог Тристер, Трикстер, афтӕ бог шутник, афтӕ хонынч. Уый скандинаваг эпосмӕ гӕсгӕ. Уэ, мӕ ис тынг хорз параллельтӕй Локимӕ, Локи, Локимӕ Сырдоны хсӕн. Уый хорз у, зонӕм ӕй Дюмезилы вӕрын Ирыстоны мифологимӕ, фӕлӕ мӕ фӕнды уӕддӕр раздӕхын нӕ фыстӕджытӕм, нӕ чиныгмӕ. Цы ма дзы ис цымыдисӕй? Ацы чиныг ерын афтӕ куы ркӕсӕм фыстӕджытӕм, уӕд Дюмезилӕн йӕ почерк у тынг зын райхалӕн. Мӕ бирӕ моментытӕ уыди, мӕнӕ тӕлмацгӕнӕг Тимур Кӕсоди хӕви гыццыл кӕмдӕр стӕр фарстатӕй мидӕг фӕтыхсти. Мӕ ма ис иу ахӕм зындгонд ахуыргонд, йӕ ном хуыйны Александр Лубоцкий. У зындгонд лингвист, сӕры Лейдены, Голландийы, Голландийы, Голландийы сӕры. Мӕ чиныг куы сарӕзтон, мӕ Тимур йӕ тӕлмӕстӕ куы фӕси, уӕдӕй ӕусы ӕрмӕджытӕ дӕр арвыстон Александр Марковичмӕ, ӕркастимӕ сӕм мӕ мам бацамыдта иу дзӕбӕх сылгоймаг тӕлмацгӕнӕг Санкт-Петербургы. Марианна Исаковна Брусаванимӕ сӕм уый дӕр ногӕй ӕркасти. Ашы фыстӕджытыл ӕрцыди афтӕ куы зӕгъӕм, ӕдылы стыр къорд бакуыста. Мӕ мӕ фӕнды алкӕй дӕр Мӕ фӕнды сын бузныг зӕгъын, мӕ сӕ номӕй дӕр зӕгъон. Сӕйрагдӕр уыди Александр Маркович Лубоцкий. Стӕй уыди Джанайты Лора кӕсмӕн фӕкасти ӕмӕ мӕ бирӕ фарстатӕ мидӕг уыди. Фарстатӕ уыди, ӕмӕ нӕ бон нӕ уыди, мӕ сӕ байд кодтаиккам, райхӕлдтаиккам. Мӕ-иу Лора базыдта Дюмезилы чызг лӕппумӕ Перлой Кюренмӕ, мӕн уый дӕр босамыдта цыдӕртӕ, кӕмдӕр цыдӕртӕ сет кодта. Уӕд-иу фарстатӕ мӕджы Хайад райста сӕ фыстӕджыты мидӕг Жоэль Грисвар. Уый дӕр зындгонд французаг лингвист у, историк. Мӕ уымӕн дӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Къорд бирӕ адӕмыл бакуыстой ацы чиныгыл. Афтӕ фыццаджыдӕр зӕгъӕм дӕуӕн бузныг, уый тыххӕй мӕ ды куы нӕ ссардтай сӕ рӕстӕджы ацы фыстӕджытӕ, уӕд ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ кӕмдӕр ивгъуыды баззадаиккой ӕмӕ сӕ зонгӕ дӕр ничи бакодтаид. Ӕмӕ ма тӕссаг уыдаид фесӕфынӕй дӕр. Алцыдӕр сарӕзтам, цӕмӕй сӕм фесӕфтаиккам уый тыххӕй. Диссаг уӕвгӕ, ӕрмӕст куыд наукон пехуымпар, афтӕ зонӕм мах ӕрмӕстдӕр нӕ, фӕлӕ уыцы фыстӕджытӕм куы ркӕсай, уӕд ын банкъардзынӕ йӕ миддуне. Ой. Йӕхи ӕнкъарӕнтӕ куыд дыууӕ мбалы кӕрӕдзимӕ фыссынц, афтӕ зӕгъӕн ис, фӕлӕ ӕмӕ ӕргом кӕнынц сӕ рыст, сӕ тыхстдзинад, сӕ ӕнкъарӕнтӕ кӕрӕдзийӕн. Сӕ фыццаг фыстӕджытӕ куы райсӕм, уӕд сӕ фылдӕр ныхас уыди, мӕн ахӕм чиныг хъӕуы, мӕм нӕй басагур, мӕм ам нӕ рарвит, кӕд гӕнӕн ис, мӕн та ахӕм чиныг хъӕуы, мӕн ныццавта арвитджынӕн. Ӕвдӕттӕ саздарддӕр уыйас афтӕ сӕхи кӕрӕдзийӕн ӕргомдӕр кодтой. Алкӕмӕй цымыдисондӕр момент уыди, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг куы сымбӕлдысты. Фыццаг ачан фембӕлдысты февралы ӕхсӕзӕм азы. Парижы хабар уыди диссаг. Дыууӕ къуыримӕ фесты, дыууӕ къуыримӕ рӕстӕг арвыстой. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, сӕрды мидӕг дӕр зын у иппӕт ас адӕймагимӕ ныхас кӕнай, иппӕт ас адӕймагимӕ фыстӕджытӕ фыссай, ӕмӕ дын фадат нӕ уа, цӕмӕй фембӕлай йемӕ ӕмӕ лӕгау-лӕгмӕ ныхас кӕнай йемӕ. И фӕстӕ базадысты Дюмезилы мысинӕгтӕ дӕр, Васойы мысинӕгтӕ дӕр базадысты, куыд уыди мӕ ӕвсы мысинӕгты хай дӕр ацы чиныгы бахастон. Иу цымыдисон сылгоймагмӕ уыди Аза Завеновна Алмазова. Ӕви та уыди фыццаг адӕймаг, кӕсы райдыдта Дюмезилы чингуытӕ уырыссагау уырыссагау тӕлмац кӕнын. Мӕ Джавикой дӕр бирӕ йӕ мысинӕгтӕ дӕр йӕ чиныг ӕмӕ йын фыццаг хатт Васо куыд загъта, халӕмӕ бафӕлвар. Фӕстӕ йӕ фыстӕджытӕ нӕ, фӕлӕ Дюмезилы чингуытӕ ма бафӕлвар ратӕлмац кӕнын уырыссагау. Уымӕй дарддӕр ма чи бирӕ адӕмты кӕйдӕрты кой ис, уымӕ ӕмӕ Дюмезиль ӕрмӕст Васоимӕ нӕ фыста, фӕлӕ Казан Гагкаев уыди ахӕм зындгонд ирон ахуыргонд мӕхӕимӕ дӕр хицӕн хицӕн фыстӕджытӕй хицӕн ныхас кодтой уыдон дӕр, бастдзинад уыди уыдонимӕ дӕр. Тынг чи кодта, уыдон тыххӕй загътай, фӕлӕ стӕй загътай ӕртӕсӕдӕ экземпляры раздис, йӕ тираж ома стыр нӕу, нӕ, фӕлӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕмбардзынӕ, цымыдис ацы чиныг ма алкӕмӕ дӕр уыдзӕнис, ӕмӕ фӕнд кӕнут ногӕй ма иу тираж рауадзын. Мӕныл бос нӕу, хъыгагӕн, фӕлӕ ма мӕ куы бафӕрсиккой, уӕд ма хорз уаид, мӕ ноджы ноджы рауазиккам. Уымӕн мӕ Хӕрзтӕ фылдӕр та кӕцӕй цӕуынц? Куыд? Хӕрзтӕ. Чи баххуыс кодта йӕ рауагъдады? Ну, сӕйрагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын Ирина Султановна Азимовайӕн, фыццагдӕр ӕви уыди. Стӕй мӕ, уый фӕрсы. Стӕй мӕ фӕнды зӕгъын Хъазбег Таутиевӕн. Уый та мӕнӕ нӕ рауагъдады хистӕр чи ӕви. Стыр куыст ыл бакодта Алла Царахова, редактор уыди. Вита. Сарахов. Рауагъдады редактор чи у, ӕви? Что бирӕ бирӕ ӕрмӕст мӕ куыст нӕ ӕви? Ӕмӕ йӕ агурджытӕ дӕр абон уымӕн ис ӕмӕ цымыдисаг кӕй рауадис. Уӕвгӕ, ӕвӕццӕгӕн, бакусын хъӕуы, цӕмӕй ногӕй рацӕуа. Бафӕлвардзыстӕм, уымӕн мӕ сыдӕриддӕр хай мын радтой мӕнӕ нӕ чингуытӕй. Сӕ фылдӕр ӕрцыди рвыст фӕсарӕнтӕм. Лорӕнджы арвыстон дӕс Лубоцкийӕн ӕрвыстон фондз, амӕй дарддӕр ма ссыдысты мӕнӕ интересанттӕ кӕй фӕхонынц, уыдонӕн Германиямӕ ссыди, Алеманмӕ ссыди. Агусти Алемани? Агусти Алеманимӕ ссыди. Италиямӕ Болонский университеты рацыди ӕртӕ экземпляр, уыдонӕй дарддӕр. Ну, афтӕ ноджы. Наукон куыст чи кӕны, уыдоны фаг дӕр не сси цыбыр ныхасӕй. Афтӕ ма райсомы хъавдысты. Хуссар Ирыстоны университетмӕ мӕ фӕндыди нылласынмӕ, дуканимӕ басыдтӕн мӕ моч фӕстаг балхӕдтон. Дӕхӕдӕг балхӕдтай? Мӕ знай диссаг нӕу, дӕхи чиныг дӕхӕдӕг ӕлхӕнай. Афтӕ дӕр вӕййы. Ой, афтӕ дӕр. Уый хорз у, чиныг куы лхӕной, уӕд. Дзурӕг ууыл ма. Хъӕугӕ у. Гаитма, гаитма. Сӕмӕй ма у хорз цасы чиныг, уымӕн мӕ мах куыд фыстӕджытӕ куыд тӕлмац куыд ӕрцыд, афтӕ ӕрцыдысты, фӕлӕ ма Сӕ къамтимӕ сӕ фыстӕджытӕн сӕ копиятӕ дӕр бакодтам. Афтӕ сӕ бахастам иуылдӕр ӕмӕ иуылдӕр сты бӕрӕг уымӕй. Уымӕй дарддӕр ма бафӕлвӕрдтӕн сӕмӕй сӕ нывтӕ дӕр бакӕнон. Дюмезилӕн ма иу стыр хабар уыди, мӕ сӕрӕнбонты куыста убыхтыл, ахӕм адӕм уыди. Сӕрӕнбонты куыста хӕудоныл мӕ хӕудоны фӕдыл. Мӕн иу хӕлар уыди Турцийӕ, мӕ иу тынг арӕхсыди Туркмӕ. Мӕн иу хӕлар уыди, йӕ ном уыди Тефик Эсенч. Мӕ усы Тефик Эсенчимӕ йын бастдзинад уыди. Кӕцон уыди? Убых уыди. Уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ фӕстаг чи дзырдта убыхаг ӕвзагыл, уый уыди, нӕ? Ӕви Тефик Эсенч ма фӕстаг хатт. Тефик Эсенч ма фӕстаг хатт нӕуӕдз дыккаг амосы ӕрсыди Нальчикмӕ, хӕумӕл фембӕлдысты дзӕбӕх, мӕстӕй уый фӕстӕ Туркмӕ ныццыди, мӕ куы фӕзиан и, уӕд ын йӕ уӕлмӕрдыл афтӕ ныффыстой, Хом хуыссы Тефик Эсенч, фӕстаг адӕймаг кӕсы зырдта убыхты ӕвзагыл. Первый Кюрены форстон зӕн искуы фембӕлдтӕ йӕ Тефик Эсенчимӕ. Ой, фембӕлдтӕ дам, мӕ дам, уыди тынг ӕхгӕд адӕймаг. Тынг ӕхгӕд адӕймаг ӕмӕ стӕй лӕг ахъуыды кодта зын, ӕхгӕд куы уыди, кӕй уыди, ӕй фӕрсы баззади йе взагмӕ, ӕй фӕрсы ма зыдта йе взаг ӕви. Тефик Эсенчы нывдӕрджи ис Аза Завеновна Алмазовайы нывдӕрджи афтӕ бафӕлвӕрдтон, мӕ бирӕ байд кодтон. Иу фыстӕг ма джи диссаджы фыстӕг Васо Парижӕй куы рцыди, уӕд ын иу фыстӕг ныффыста Дюмезилӕн, ӕмӕ стӕй афтӕ мӕнӕ дам Ксенияйы дӕр фӕнды йе мкъай. Мӕ дам дыууӕ ныхасы дӕр зӕгъа. Мӕджы Ксения дӕр ис, фыстӕг дӕр ис. Куыд ын бузныг кӕнын, кӕй ӕстой мӕм, кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Мӕскуыйы сӕмӕй бафидӕн. Ксения ӕмӕ Васойы хсӕн азтӕ бирӕ уыдис, фӕлӕ кӕрӕдзи афтӕ хорз ӕмбӕрстой ӕмӕ цыма иу ӕмвӕзадыл уыдысты. Сӕрды мидӕг ӕз дӕр кӕмдӕр афтӕ ӕрцыди мӕ сыл ӕз дӕр ӕмбӕлдтӕн. Мӕ-иу арӕх нӕм ӕрцыдысты. Цхинвалмӕ куы уыдысты, уӕд-иу Цхинвалмӕ куы ӕрцыдысты, уӕд-иу махмӕ дӕр уыдысты мӕ Ксения хӕйу бахъуыды кодта мӕ-иу Васойы хуыдта Базилио. Мӕн сӕ фӕрсы уыди, кӕнӕ Василийы ныхас уыди, кӕнӕ йын ахӕм тымбылочкитӕ нӕ уыди, мӕ уымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ахӕм тынг, тынг уарзондзинадӕй ӕй хуыдта, афтӕмӕй йыл бӕрӕг уыди сӕ ӕнувыддзинад кӕрӕдзийӕн сӕ ӕнувыддзинад, сӕ басинад кӕрӕдзийыл сӕ фидар уыди, хӕви. Ма уӕд бахатыр кӕ, гыццыл разӕй уыцы ныхас фӕдӕн, фӕкъуылымпытӕ кодтон. Цы ныффыста Ксения Дюмезильмӕ? Ӕстыр бузныг загъта, мӕ бон у мӕ бафӕрсын, кӕд фӕнды. Фыстӕг. Такка. Глубоко уважаемый дорогой друг, вот уже четвертый день я в Москве, а душа все еще полна парижских впечатлений. Как волшебное сновидение вспоминаются наши встречи и прогулки и вся атмосфера братского дружелюбия и внимания, которой я был окружен с момента встречи в Ле Бурже и до грустного расставания в этом же аэропорту. И хочется еще раз от всего сердца поблагодарить вас и вашу супругу за всю доброту и внимание, которое вы ко мне проявили. Наши кавказоведы, которым я вручил оттиск вашей статьи, просят передать вам большое спасибо. Мы все надеемся увидеть и принять вас в Москве и на Кавказе. Душевно преданный вам Василий Абаев. По скриптум. Ксения хочет сама вам написать. Передаю ей перо. Это уже Ксения, Ксения. Фастак, да. Многоуважаемый профессор, позвольте мне выразить вам и вашей супруге мою искреннюю благодарность за тот прием, который вы оказали моему мужу в Париже. Большое спасибо вам за теплоту и заботу, которыми вы окружили его пребывание у вас. Васо полон радостными воспоминаниями, и, кажется, ему не хватает слов, способных передать всю полноту своего восторга от Парижа и от встречи с вами. Дорогой профессор, хочется верить, что вы выберете время посетить нас в нашей Москве. Передайте мое огромное спасибо вашей супруге за чудесный подарок, Ксения. Алексей, фыстӕг йӕхӕдӕг кӕм и? Францы ӕви ам? Францийӕ мӕм рарвыстой фыстӕджыты къопитӕ. Сӕ къопитӕ? Сӕ оригиналтӕ уым Сӕ оригиналтӕ уым баззадысты, фӕлӕ мӕ къопитӕ... Ӕмӕ кӕм сты уӕвгӕ бинонты хсӕн ӕви музейы? Нӕ. Жорж Мезель куы фӕзиан и, уӕд ын йӕ бинонтӕ йӕ архивил дӕр радтой Коллеж де Франсмӕ. Коллеж де Франс у Ӕвӕццӕгӕн, тынг зынгонд французаг наукон центр. Мӕйыл дӕр йӕ архив уыди уым. Ферлуи сӕм бахатыди, мӕ йын нӕусы фыстӕджытӕ скопи кодтой ӕмӕ сӕ рарвыстой. Ома, Дюмезелӕн йӕ оригиналтӕ сты махмӕ, Абайты Васойӕн та йӕ копитӕ. Ашы копитӕ иран сисчын ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ архивмӕ ротчынӕн. Уырдӕм арвитдзынӕ? Нӕ, нӕхимӕ соиксимӕ ам сӕрӕвӕрдзыстӕм. Уӕвгӕ сты 60 цас загътай? 68. 68. 68. Июлийы мӕсты. Афтӕ рауадис, ӕмӕ ды абон сфидар кодтай басинад Дюмезилӕн йӕ фӕдонтимӕ, йӕ чызджы хъӕбулимӕ, нӕ? Йӕ чызгы хъӕбулимӕ, уый. Ма сымах кӕрӕдзимӕ фыстӕджытӕ дӕ фыссут ӕви СМС-кӕтӕ абон куыд? Фыстӕджытӕ. Хъыгагӕн, ӕусы традицийӕ фӕстийӕ баззади. Мӕ ӕвӕццӕгӕн, йӕхи йӕхи чыди, йӕхи диссаг зинад чыди, асы фыстӕгы мидӕг. Куы ӕрвыстай фыстӕг, мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсыс кӕтыны жуапп кӕнджын. Абон нал сдӕр ӕнцондӕр у, бирӕ ӕнцондӕр у. Пьер-Луимӕ та ног аз куы вӕййӕм байдавӕд кӕрӕдзимӕ, барвитын байдавӕм фыстӕджытӕ. Телефонӕй. Телефонӕй. Уӕдӕ сног кӕнут нӕ ахӕм хуызы фыстӕджытӕ уый тыххӕй ӕмӕ фӕлтӕртӕ ивынц фӕлтӕрты ӕмӕ чи зоны ӕмӕ дуг иу дуги нӕ раивдзӕнис ӕмӕ диссагӕн сӕвдисдзысты сӕ кӕстӕртӕн. Алцӕмӕ дӕр хъӕуы ӕцӕгӕн традици, фӕлӕ абон ӕцӕгӕн фӕсивӕдмӕ адӕм дӕр архайынц куыд ӕнцон у, афтӕ дӕр ма. Ӕнцон та у. Рӕстӕг дугъон бӕхӕй рӕстӕг дам дугъон бӕхыл бады мӕт кӕдӕмдӕр тындзы абоны рӕстӕгмӕ гӕсгӕ абоны дуджы та уый иууыл тынгдӕр ис банкъарӕн. Ой, адон куыд диссагӕн, афтӕ куыд сӕвитонӕн, афтӕ нын баззадысты мӕ Хуыцауӕн бузныг, мӕ нӕ фесӕфтысты. Сагӕй дӕр. Уӕдӕ эр мах зонӕм дӕ фыд Людвигы стыр наукон куыст кӕны, уый дӕр цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрдис, ӕвӕццӕгӕн сӕ ӕнӕмӕнг фыццаг уымӕ равдыстай ацы фӕстӕджытӕ? Ома цы хӕзнатӕ ссардтон, зӕгъгӕ. Ой, уый дӕр джоди, уый дӕр сӕйрагдӕр уымӕн фенын кодтон. Мӕ Ныббус мӕ Кӕйдӕр загъта. Наукон кусӕг уӕлдай аргъ кӕны ахӕм фыстӕджытӕн. Алексей, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, йер мӕнӕ йӕ номмӕ ӕркастӕн чиныгмӕ ӕмӕ цӕмӕй равзӕрдис, ӕвӕццӕгӕн, кӕнӕ Васойы ныхӕстӕ сты, кӕнӕ та Жорж Дюмезиле Да, ночью верю в свет, зӕгъгӕ. Нӕдӕр Васойы ныхӕстӕ сты, нӕдӕр Дюмезилы ныхӕстӕ. Мӕхи ныхӕстӕ дӕр не сты. Машы чиныг куы тымбыл кодтон, уӕд ыл хъуыды кодтон, зӕн куыд ӕй схонон. Ерын письма уый гӕред уыди афтӕ гӕрхуымӕтӕг хабар уыди. Мӕ иу фыстӕгы мидӕг ссардтон, Дюмезилы фыстӕгы мидӕг ссардтон ахӕм цитатӕ. Да, ночью верю в свет, Васомӕ фыссы фыстӕг, Мӕн куыд цӕвиттон хӕссы ахӕм поэт Эдмон Ростаны ныхӕстӕ «Да, ночью верить свет, вот жажда идеала». Мӕ редактортӕн куы бахастон, уӕд мын афтӕ уидомгӕр хыстыр у номӕн. Фӕсыбырӕй кӕнӕм. Мӕ домӕй фӕсыбыр кӕнӕм. Мӕ хӕй фӕсыбыр кодтам, мӕн ногътон, мӕн ашы фыстӕгӕн йӕ фыццаг хай куыд да ночью верить свет. Иннӕ талшы дӕр иом фыст. Стыр бузныг дын, Алексей. Диссаджы. Хӕзнатӕ нын ӕрбахастай нӕ студимӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг цӕстыгагуыйау хъахъхъӕд ӕрцӕудзысты, уый дӕр мӕ уырны. Бузныг сымахӕн дӕр. Арфӕгонд у. Уыйадыл махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, уымӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, уӕ рӕстӕг махимӕ пайдаимӕ кӕй арвыстат. Арфӕгонд ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.